Dèni rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màté 8 tut 23 ciq kèní 27 ciq vdùng taq kèní íe. Yesu nø kùngshí taq zv́ngshìá mì kvt ang coqcv́nrìí gø ang mèpvng cv̀n bǿà. Wekvt tìnúng taq chv̀ng vnv́n nv̀mbø̀ng mvrùmè møt lúngì nø kùngshí nø tiqmaqí límlv́m dá nòe. Inìgø Yesu nø yupe. Angmaqí ang svng dvshat nò sórí, Vkàngpèá, nøngmaq vmá ngì lé, shèlutshàe, v̄lòe. Yesuí angmaq svng, Kv́mnøt ècv̀mnøng rìé, namaq pàwálv́m cèrènønge, v̄lòe. Wekvt ang bóng nø nv̀mbùng nvng tiqmà svng ngàn bǿà nìnø shùm wà zø̀lv́m mì. Wekvt vsvng werì vtiq lúngì nø nv̀mbø̀ng gø tiqmà gø angkà tà we nø yv́pè nø kadø í we tiq pè í má wa vrūnge. Shvngbeí gvray mòngzø̀l lùng leq lunnøng.